Tini yo chung ro Sastiri para wo phai ha, Omorpur gana wo. Tipra Motha ni leaders rao jur jabardasti khe ye TPF no surrender ri ri ye pho surrender khe ye tuimai ya ongmo ni baoh ye tini yo brao kauphima ni surrender ri mi hing ye tre party ni surrender rimo no TPF ni surrender ri mi hing ye kauphima ni social media viral khemo no tui ye tini yo TPF ni adong rao press meet khe ye kau sakhlaimo ni sapap tang kasa ye phai ha. Bises khe aini TPF ni takhu rao phaimo bo chang kha ka ye tini ro phai ou. Tini joining program wo 10 poribar phai ha, 22 ta voters tong ou brao loge wo, khakchang ha joto no. Khulum kha joto lokho 12.5 lokho Tiprasa rao ni phaising. Skang poila wo TPF ni president, hai khe founder, chini PK madam no ang choba ni salute yaphar. Thangnai 28 tarik 12/2021 a jora wo je Sastri Rai kami a zaga wo chini rangchak ni takhuk tei bukhuk song, hai khe ba chini Tipra Motha song je o zaga wo meeting khlai phaimani phaising wo a zaga wo borok bahai khe bo viral khlai kha, aboni bagwi ang belai ani kha bo kisa no dukhu nangmani hai klai. Bahai mole TPF ni member rok je o zaga wo surrender khlai bo, hai khe ba borok bai samil wngwi borok bai yak romwi bo hwnwi samani abo bebak no tatal. Abo ang joto zaga wo no je Kaphru primary hwndi, Kaphru kami hwndi, Saistrai kami hwndi ang joto zaga wo no ang visit khlaiwi paijak. Khlaimani bisingo ang already ang full no ang abo update mankha. Haini bagwi abo belai no tatal. A tatal no ang kisa sabo sanai. Joto tongo BJP and CPIM. A zaga ni members rok sudo se aro zaga khlaibo. Phiya aro Kaphru primary rok ni kaisa kainwi tongo, kaisa tongo. Borok wngkha, bo hwnkha khe family ni problem no twiwi age phoro bo TPF no phiya bo suspend manjak. Bo tini jora wo TPF bo bo kunu kwrwi. TPF bo kwrwi bo. Phiya ba miya phoro surrender khlai kha, o jora wo ang TPF ni members hwnwi bo sakha. Abo tatal. Bo TPF bisingo bo kwch kwrwi. Naidi, Sastrai para ni wngwi bo, Sastrai primary ni wngwi bo koyekjon chwng nukgo, abo bo TPF ni members ya. Bo bo haino pura puri twma party khai tong bono to ang samaya, phiya ba TPF ni members bo wngya. Haini bagwi borok sudono TPF hwnwi gosewi phaimani, je a meeting o borok samani, aborok bebak no tatal. Chwng oro jaga joto jaga o chwng visit khai naijak. Masa phano TPF ni members thangwi o jaga o surrender khlaimani tini jora chwng nukya. Haini bagwi pura puri TPF no bahai khe bo doubt khlai mano, bahai khe bo kakhlwk mano, bahai khe bo tola swklwk mano, abono nainai naiwi tongmani jora o. Abo hai rok khe kisisa rajnitik ni bepar rok. Abo borok khaimani, abo belai chaya. Jotono jat jat hamjakmani jaga thango thik no ang mono mane bo. Ang mono bisas khlai bo ba poito cha bo. Phiya ba CPIM ni phai TPF ni sakha, BJP ni phai TPF ni sakha. Chini TPF ni members wngwi tongkha wngkha khe, tini oro Sastrai primary ni chini abo tongo Mizoram, bo TPF ni wngwi general ni publicity, illegal babe abo kok samani rok belai khe khwnathok ya, haini bagwi ang tini press meet o ma phaiwi. Hwnkhe ang tei kok kwbang sawa thangya, ani uklogo sanai tongo. Borokno ang jora rwani bagwi ang je samani, oro ani kok mwthak sinai. Hambai. Jotono sarui kaham. Tini yo chung press meet o ma phaimani karon ha. Miya 28 tarik, 28 tarik December 2021, Omorpur ni Sastrai para o keha Tipra Motha bai khe tui duliyamo program. 3:30 ni jora ong nai sombhoboto. Aro jora wo je Tipra Motha ni brouh rao, brouh ni thing yo surrender khemo pho chung nuh ha social media dei. Aro wo surrender khenai khe 22 jona tong hing chung nuh ha. Khe aro ni bsing yo tre TPF ni members, total abo khe TPF ni members rao se Tipra Motha wo surrender ri ha hing ye pura mane viral ong ha social media wo. Hing khe abo no nuh ye chung bkha tongthao ya khe ma tongmo ni bai ye tini yo chung social media wo tini press meet chung sanma baidho ma ong ha. Ang pho no uaingsouh ha, chini TPF ni members de aro 22 jona voter aro total chini le thanngpai khna hing ye ang choung ha. Arphuh nai nai mi keha pho aro chini TPF ni members kroi. Tre je brao aro TPF ni members 22 jona brao thing yo surrender khe ye thanng ha hing ye sama bo joto no kauphi tre tatal. Abo chung srai srai khe si ou. Mami brao aro surrender ri thing yo chung nuh ou. CPM khenai rao, khe tre BJP khenai rao. Basi jotro saro 12 lokho rao no chung bono kau kchai mchu ou. Nrao boi bthaima no si ye lanai nangnai. Boi bthaima se chung no phiouh nai. Boi bthaima jodi se chung romruhmai ya khe, somoi tong sini, jora tong sini, chung bono romruhmai ya khe, chini Tripura ha trebu birma no kláima tong ou, tre chung tola wo klái suh khaoh ye, tre bahcha khaohmai ya khe, chini pura Tripura ni saro 12 lokho tongmo dopha salha kma naima ni jora tong ou. Abo ye chung mchi nai nangnai. Tma no thangha hing, thangha ni ortho tma? Abo ye ang bang kau sa ni nai ya, nang mi khe buskang rao chung salai nai, khnalai nai, abo dei kauthai rao le chung bangma no khna ye tong ou. Abo ye tini ang social media wo chung ma phaimo ni karon le bo se. Mami chini TPF ni upor wo ba sroh brao khe kauphi sa. Alka party ni brouh surrender ri phai pho, TPF ni brouh se surrender ri ou hing ye saphi. Abo chung si ou. Abo ni baoh ye chung bkha tongthao ya. Tongthao ya, abo ni baoh ye chung press meet wo ma phai ou. Tini yo 22 jona voter phai ha. Abo dei khe chini TPF ni brouh jotro ajang thanngpai tha ha hing ye bkha bai re man baoh panda rao brao bodei khe samung tangmo. Abo sompurno batpar, kauphi, abo chung si ou. Abo ni baoh ye jotro si ye la khe hamnai, tini yo bo joto brao ni bodei khe ma uaingsouhmung, bodei khe ma brao ni samung tangmung, abo jotro chini Tiprasa rao chung si ye la khe hamnai. Abo ye chung bono samchu ou, chini ha, chini ha hing khe chini sason, chini odhikar, abo chung nai nangnai. Abo ye ang tre kau se laruh ya, tini chini loge wo tong ou, tini Udaipur division, Udaipur Maharani division ni chini GS, tre chung bung CWC ni member pho tong ou, chini sir Padma Kishore, hing khe tre youth ni assistant secretary bung pho tong ou. Abo ye tini yo chung no loge ri ye phaimo ni baoh panda wo chini sir song no pho, abo ye chung boi no si ya nangnai, boi ma se chung si ya nangnai, chini loge wo tui nai nangnai, abo no chung saklai mchumo ha. Joto no sari kaham, tei TPF ni wngwi sara 12 lokho chini Tiprasa borok dopha no social media ni twi chwng tini kisisa message rwani eba khe awaimung khaimani thangwi tongo. Tamoni hinkhe miya phro Omorpur Sasrai kami o Tipra Motha ni wngwi borok meeting khailaikha. Tei oro jaga borok saka, TPF ni wngwi 22 jona borok ni oro surrender khaikha hwnwi. Khe bono chwng surrender khaima nugwi social media twi ni chwng nugo. Social media twi nuk chwng kaham khe video rok nailaikha. Hinkhe a jaga o chwng video naima bai pailiya, primary rok visit khaiwi, Sasrai primary, Kaphro primary, obo hai khe visit khai naiwi chini TPF ni borok no khoroksa phano nukya. Chwng tini press meet o ma phaikha, Sara Tiprasa borok dopha no borok social media ni madhyome dalar sai tongmani nukha. Abono chwng kwbwi no sirwani bagwi tini press meet o ma phaikha. Twmani hwnmale kwbwi se kwplai wngo hwnwi chwng sai mano. Sastro o bo tongo. Tei Bhogoban Sri Krishna bo salangmani tongo. মিথ্যে দিয়ে কিছুদিন পর্যন্ত সফল হওয়া যায়, কিন্তু সত্য দিয়ে প্রথমে কষ্ট হলেও সফলতা ধরে রাখা যায় আজীবন। Omo hai kheno samani tongo. Phiyaba chwng nukha, borok jepha party ni phai, kaisa songothon no khaila hwnkhe jepha party ni thang rajniti o ba. Hai phano CPM ni thang bo TPF, BJP ni thang bo TPF, Congress ni thang bo TPF, TPF ni mung nawi mano surrender naro. Omo hai surrender naro mano chwng chajak liya. Oro no chwng nugwi mankha, TPF ha tei dophani bagwi samung khai thani o TPF borok dophani, o hani bhumiputro ni political rights eba khe rajnoitik khomota phaimawani, jug jug romwi tong thangmawani, omono TPF chwng samung khaimano. Borok dalar phaki sawi, kebengwi TPF no dama chapa khaiwani nai tongmani nugo. Aboni bagwi jokoinai nirok poito ta thangdi, omo hai kaisa jaga simi ya na, je ang uansukmani Tipra Motha rokni. Alka jaga program khaiwi borok joining program nakha hwnkhe buini borok no nawi phano, CPM Congress no surrender nai phano, BJP no nai phano, TPF ni si hwnwi namani wngkha, nawi tongkha na tak jora. Aboni bagwi poito chadi, swba bo kwbwi.